bera ni tekivu, bera mada ni vakamacalataka na yacamuni. Na yacaqu o Lona Tikoilau Tagivakatini. Kaukauwa ni cagi, keimami sa qai bau sota kaya vakadua. Sa kabasu na neitou vale. Keitou sa cici sara i vale block ya. Gauna keimami sa e tolu na matavuvale, keitou sa lai tiko i vale block ya. Sa tukuni sara me caka na vakasaqa. Se bera ni caka na vakasaqa na wai sa, na kaukauwa ni ua vata na kaukauwa ni uca. Sa lako sa kabasu yani na vale, sa talave na dela vuvu mada ga ni vale, na dela ni vale. Sa lutu. Keimami sa tukuni ga me keimami dui lade ki tuba. Keimami sa veitau cici ki tuba. Keimami sa qai cici, cici a qalo na kaukauwa ni ua e. Keimami sa qai veitasaga me keimami yaco i gaunisala levu. Yaco i gaunisala levu. Na gone lailai qo. Sa keveti koya voli ga na tinana. Keimami sa veitau cici, keimami sa sasaga bula mada ga me keimami yaco. Yaco yani nodratou vale sa kabasu tale tu ga. Keimami sa qai lai ravitaki toka na dua na bati ni gaunisala ga i kea. Ni sa bale na vu ni maqo, sa takusava tu na vu ni kau i gaunisala. Keimami sa qai sasaga me keimami dro ki na koro. Sa qai lako neitou ta me dou wawa toka i ke, keitou sa, au lako mada meu lai rai. Rai ya sa qai ra lako mai o ira na veivuke me keimami sa mai lako yani. Keimami lako sara i vale vei Tui Vuya. One week, tini tale na peni.